Welcome dear friends. In this video we will discuss part 1 of the pair of words from CSS English paper of the year 1993. So let's start. Queue and queue. This queue means a line or sequence of people or vehicles waiting their turn. यानी लोगों या गाड़ियों की एक लाइन या तरतीब जो अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं, या सिंपली हम कह सकते हैं कि कतार. Its synonyms are line, lineup, row and file. Example sentences: The customers formed a long queue outside the store on the day of the sale. Queue. This queue means a signal or prompt for an action or a hint or indication. यानी इशारा. Its synonyms are signal, prompt, hint and clue. Example sentences: The ringing of the bell served as a cue for the actors to enter the stage. Differ and differ. This differ means to be unlike or distinct, to have a dissimilar opinion, belief or characteristic. यानी इसका मतलब है मुतज़ाद या अलग होना, मुख्तलिफ राय रखना, अक़ीदा या खसूसियत रखना. मतलब मुख्तलिफ राय, अक़ीदा या खसूसियत रखना. Its synonyms are vary, contrast and diverge. Example sentences: The two sisters may look similar but their personalities differ significantly. Differ. This differ means to yield to someone else's judgment, opinion or decision, to postpone or delay. यानी किसी और के फैसले या राय को कबूल करना या किसी चीज़ को मुलतवी करना या ताख़ीर करना. Its synonyms are postpone, delay and yield. Example sentences: He decided to defer the meeting to a later date to allow for more thorough preparation. Conscious and conscience. Conscious means aware of and able to think about one's own existence, sensations, thoughts and surroundings. यानी अपने वजूद, एहसासात, ख्यालात और इर्द गिर्द के बारे में आगाह होना और इसके बारे में सोचने के काबिल होना. Its synonyms are aware, alert and mindful. Example sentences: She was conscious of the fact that she had to make a good impression during the job interview. Conscience. It means an inner sense of what is right or wrong in one's conduct or motives, often acting as a guide for moral decision making. यानी किसी के तर्ज अमल या मकासद में सही किया है या गलत किया है, इसका अंदरूनी एहसास अक्सर अखलाक़ी फ़ैसला साजी के लिए रहनुमा के तौर पर काम करता है. यानी सिंपली हम कह सकते हैं कि इंसान का ज़मीर. Its synonyms are morality, ethics and principles. Example sentences: His conscience won't allow him to ignore the ethical implications of the decision he was about to make. Confident and confidant. Confident means having self-assurance, belief in one's abilities and a positive outlook. यानी ख़ुद एतमादी या अपनी सलाहियतों पर यकीन और मस्बत नुक़्ते नज़र. Its synonyms are assured, self-assured, self-confident, positive, self-reliant, bold and optimistic. Example sentences: After thorough preparation, she felt confident about acing the job interview. Confidant. It means a female confidant, someone with whom a person shares deep and personal thoughts or feelings. यानी एक बातिमाद खातून या एक ऐसी खातून जिस पे बंदा एतमाद करता है, या एक खातून राजदान, कोई ऐसा शख्स जिसके साथ कोई शख्स गहरे और ज़ाती ख्यालात या एहसासात का इश्तिराक करता है. कॉन्फिडेंट से अगर ई हटाया जाए तो ये उस राजदान के लिए इस्तेमाल हो जाता है जो कि मेल हो, लेकिन अगर ई लगाया जाए तो फिर ये फ़ीमेल के लिए यूज़ होता है. Its synonyms are trusty, ally, companion. Example sentences: Maria chose her sister as her confidant, sharing her innermost thoughts and concerns. Atheist and agnostic. Atheist means someone who lacks belief in the existence of gods or deities. यानी इसका मतलब है वो शख्स जो कि देवताओं या खुदा के वजूद में यकीन नहीं रखता. Its synonyms are non-believer, godless and irreligious. Example sentences:
The atheist asserted that there is no empirical evidence to support the existence of any divine being. Agnostic. It means that person who believes that it is impossible to know whether or not gods or deities exist or alternatively suspends judgment on that question. यानी इसका मतलब है वो शख्स जो कि ये मानता हो कि ये जानना नामुमकिन है कि आया देवता या खुदा मौजूद है या नहीं, या वो इस फैसले को मुअत्तल कर देता है कि इस बारे में ही सोचे कि खुदा मौजूद है या नहीं, न तो वो इस बात से इनकार करता है कि खुदा है या नहीं, न वो कबूल करता है इस बात को खामखा कि खुदा है या नहीं, तो वो एग्नास्टिक होता है. इट्स सिनोनिम्स आर स्केप्टिक, डाउटर एंड अनसर्टेन. Example sentences: The agnostic pondered the mysteries of the universe, acknowledging the limitations of human knowledge in understanding the divine. Thank you for watching this video. Stay blessed.